No, że one się nie złamią, kurde. Brzusk Takie nie. młode w sumie jeszcze miarę te drzewo. Ale wiesz, są takie wysokie, nie? I tak się uginają. To... Wow. Na jezioro jest takie trochę Wiesz. też nie za ciekawe. No zobacz te drzewa. Mhm. Niesamowite, nie? Ale co zamknęliście to? No mi się wydaje, że one się udało. Ludzie, co tak ciemno. Zobacz. Mhm. Prawie lecą na dół, nie? No zobacz. Chyba się przewróciły. No chyba się przewróciły, już nie wrócą. Nie sądzę. Przewróciły się drzewa. O, jak No, dwa drzewa się przewróciły. Bierzemy je szybko. Zanim ktoś pojedzie. Do kominka. Co? Brzoza będzie. W sam raz do kominka. Może nie myślała, żeby ten, do młodej, żeby nie ten. Spokojnie. Niech patrzy sobie, ale... Trzymałem Czy one się przychyliły i się zahaczyły gałęziami po Tak, prostu o inne drzewo? stronę, ale już leżą tak naprawdę. Mhm. Mi się tak wydaje, że już się nie Nie, one już się nie podniosą. No zobacz, ciocia. Oj, jest. Może wam się lepsze nie zrobić. Oj, Ewa. Nie. Podwójny klimat. Widzisz, dobrze spakowałem Tylko bukiet wiecie, jak w następne miarę. też nie przyjdą. To będziemy mieli mniej. Pewnie. Hmm? A w Toruniu na Uzusza. Co? Ty chyba już w Toruniu jak taka. Jeziora w ogóle nie widać. Nic. Mhm. Taka ściana. Ściana wody. Ale się w ogóle... Ale wiesz co, jezioro to szaruje. No coraz bardziej się przechylają. Mam wrażenie. Dziodzio, ty jesteś. Nagrywasz? Mhm. Dziodzio, ty jesteś. Ale zapowiadali, że jest 3. stopień zagrożenia burzowego i jest bardzo prawdopodobne tornado, nie? Czy tam trąba powietrzna, no. Aż tak? Tak, Ale chyba nie tu. w Polsce. Dziodzio, ty jesteś. Kurde, ale takie brzozy to naprawdę ten jest są ciężko, nie? Taki dąb to kurde nic tam go nie zwali, nie? No i dobrze, schowali. Wiesz tam. No ale teraz przy takiej na przykład Wiesz, to wczoraj jest... spadło dużo wody. To jest taka burza, to spływało w tamtą stronę, korzenie im na niej Tak, A one są... A one w ogóle w takim że podmokłym Tylko takim. teraz Właśnie, bo ja właśnie miałam I wiesz, myślę. one przez ten czas urosły, nie? Jak my się tu przeprowadziliśmy, to takie cienkie te były te patyczki. Teraz już urosły, zdrobiały i są ciężkie i wiesz, jak korzenie je nie trzymają,